Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullahil malikil a'lam, wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umur muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar. Wa bihi qala al-Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu wa rahimah. An Abi Ruqayyah, dari Abu Ruqayyah Tamim ibni Aus, Tamim pottra lakèna Aus Ad-Dari, radhiyallahu ta'ala anhu. Annan Nabiyya, sangghuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, panèka adhâbu sèra Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dinu, dhinèng aghâma, an-nasihatu, panèka nasèhat." Nasèhat rowa harapan baik, akarep kabhâghusân, rowa nyamana ponapa? Nasèhat. Qulna, ngoca' pasèra kaulâ, liman, kaangghuy pasèra Ghustè Kanjeng Nabi. Qala, adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi, lillahi, dâ' ka Allah, wa li kitabihi, bân dâ' ka kètabbhâ Ghustè Allah, wa li rasulihi, bân dâ' ka utusanna Ghustè Allah, wa li a'immatil muslimin, bân dâ' ka bânnya'-bânnya' para imamma orèng-orèng Islam, wa ammatihim, bân umumma muslimin. Rawa, ariwayataghi dâ' ka hadis, Muslimun, pasèra Imam Muslim. Muslimun, pasèra Imam Muslim. Hadis sè kapèng pètto' panèka dâri kètab Arba'in Nawawi. Dâri kètab karanganna Imam Nawawi, Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu dâri riwayat pasèra Tamim ibni Aus radhiyallahu ta'ala anhu, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-dinu an-nasihah." Aghâma panèka nasèhat. Iyâ dinto harapan kebaikan, harapan kabhâghusân. Nèka nyamana nasèhat. Nasèhat nèka makna secara napa? Bahasa nèka membersihkan. Nasoha nèka membersihkan. Misalnya, nasohtu al-asala berarti abersihaghi halal, abersihaghi maddu. Ya, secara anu, abersihaghi, maknana nasèhat. Tapè sè maksud ka'dinto harapan kabhâghusân è dâlem masalah keagamaan nèka nasèhat. Ad-dinu an-nasihah, ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Aghâma rèya nasèhat. Artinya, agama Islam itu pasti aghibâ dâ' bhârâng-bhârâng sè bhâghus. Agama Islam rowa bângon dâ' ka bhârâng-bhârâng sè bhâghus. Syari'atta agama Islam sadhâjâ nèka kaangghuy ngaollè kabhâghusân è dâlem dhunnya bân dâ' è akhèrat. Kemudian lastarèna Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-dinu an-nasihah," aghâma panèka nasèhat. Pas sahabat padâ atanya, "Nasèhat ka pasèra, Rasulullah? Aghâma panèka nasèhat kaangghuy pasèra?" "Lillah," dâ' ka Allah. Nasèhat dâ' ka Allah. Nasèhat harapan bhâghus dâ' ka Allah. Harapan bhâghus dâ' ka Allah nèka kalabân mentauhidkan iman dâ' ka Allah nèka maksud. Napa sè maksod an-nasihatu lillah? Akhirnya Rasulullah ajâwâb, nasèhat rèya, nasèhat dâ' ka Allah, nasèhat dâ' ka kitabbhâ Allah, nasèhat dâ' ka utusanna Ghustè Allah, para nabbhina Ghustè Allah, nasèhat dâ' ka ommat Islam, para pemimpin-pemimpinna ommat Islam bagaimana. Pemimpinna ommat Islam nèka nasèhat, harapan bagus dâ' ka pemimpin ommat Islam rèya dalam harapan bagus kepada semua umat Islam secara menyeluruh. Nah, rèya dalam nasèhat dâ' ka Allah, nasèhat harapan bagus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka manossa, nèka kodhu beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân kodhu ajhâuwi sakabbhiyânna bhârâng sè amosyrikaghi dâ' ka Allah, nèngghâl kaangasan, nèngghâl kaangghuy napa, nentang, nèngghâl kaangghuy. Nèka termasuk ka parènta-parèntana Ghustè Allah, nèka adalah nasèhat dâ' ka Allah, sè maksod iman dâ' ka Allah, ajhâuwi bhârâng-bhârâng sè èlarang sareng Ghustè Allah, ajhâuwi kamusyrikan dâ' ka Ghustè Allah, nyocèyaghi Ghustè Allah, ngèsa'aghi Ghustè Allah. Nèka termasuk nasèhat dâ' ka Ghustè Allah. Kemudian, bahwa ajhâr ilmu tauhid nèka termasuk nasèhat dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tao ka sèpat-sèpatta Allah, tao onèng ka sèpat-sèpatta Allah. Nèka adalah nasèhat dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, li kitabihi, wa li kitabihi. Marè, qulna liman ya Rasulullah, liman? Kaangghuy pasèra nasèhat aghâma panèka? Qala, lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi. Nasèhat dâ' ka kètab-kètabbhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi samè nasèhat harapan bhâghus dâ' ka kètabbhâ Ghustè Allah nèka kalabân iman, kalabân kètabbhâ Ghustè Allah, iman dâ' ka Ghustè Allah, kètab-kètab sè ètoronnaghi dâri Ghustè Allah. Bânnya' kètab nèka, tapè sè wajib ketahui oleh umat Islam nèka bâdâ empa', kètab Taurat, Injil, Zabur, Furqan. Wajib èkaimanè. Iman jhâ' Qur'an rowa panotop dâ' sakabbhiyânna kètab. Panotop dâ' kètab, kètab panguwat dâ' sakabbhiyânna kètab nèka Al-Qur'an. Wa musaddiqan lima baina yadayhi. Abhendherraghi ka napa sè sabellunna. Minat Taurati wal Injil, dâri Taurat wal Injil. Lah. Berarti Al-Qur'an panèka iman, nasèhat dâ' ka Al-Qur'an, parcajâ jhâ' Qur'an rowa sebagai panguwat dâ' ka syariat-syariat sabellunna. Nah, syariat, ya, sabellunna nèka bâdâ perubahan-perubahan, tapi sebagai panguwat juga dâ' ka syariat, hakikat syariat. Karena aghâma panèka, sobung carètana aghâma-aghâma sè laènna, laènna aghâma Islam. Dâri Nabi Adam ila yaumil qiyamah, innad dina indallahil Islam. Cara ini kah sebenarnya? Ini kah? Onèng kètab nèka. Inna, ca'na sè Al-Qur'an, kètab innad dina indallahil Islam, aghâma nèka hakikat aghâma Islam. Maka dâri Nabi Adam, dâri awal Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka. Parèng aghâma, parèng atoran, parèng nèka. Maka hakikat aghâma nèka aghâma Islam. Kemudian pengikut Nabi Musa nèka, napa, langgar Nabi Musa, kemudian pas aghâma Islam Nabi Musa dinisbatkan ka nyamana orèng, yaitu Yahuda, ira pas koca' beragama Yahudi. Nasrani nèka nyama dhisa, nyamana daerah Nusroh. Kitab Al-Misbah nèka bâdâ keterangan, "An-Nasrani nisbatun ila Nusroh." Nisbat ka Nusroh. Nasrani nèka hakikatta nisbat ka tanah Nusroh. Nah, ghâpanèka yang kemudian timbul macam-macam pemahaman, ta' Islam, rèya Nasrani, rèya ta' Islam, rèya Yahudi. Nah, nèka. Tapè aghâma sè lakar samawi nèka sè hakikat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala cuman Islam. Cuman syariat nèka Èngghi bâdâ sè aghâ' bhidhâ, bâdâ sè nèka, termasuk syariat Kanjeng Nabi nèka anasakh dâ' ka syariat-syariat sabellunna sè bhuto kaangghuy ènasakh. La, bagaimana ka kitab? Iman dâ' ka kitab Ghustè Allah. Ya. Iman dâ' jhâ' saongghuna kitab Ghustè Allah nèka dhâbuna Ghustè Allah, dhâbuna Allah qadim. Kalamun qadimullah. Nèka kalamun qadim. Kalamun qadim pastè ca'na sè tauhid laisa biharfin wala sautin. Tapè la yumallu sama'uhu nèka kan pastè bâdâ sowara bân bâdâ tolèsan. Tapè qadim nèka bârâmma kaangghuy menjami'kan al-qadim, kalamun qadimullah yumallu sama'uhu. Èssè polè tanazzah an qaulin wa fi'lin wa niyati. Mon tanazzah, tapè la yumallu sama'uhu. Mon parkara sè èkaèdhing berarti bâdâ sowarana. Dhinèka kodhu onèng dâ' ka hakikat kalamullah secara tauhid. Kalam sè è dâlem dzat Ghustè Allah. Nèka laisa biharfin wala sautin, tapè al-maktub sè menunjukkan dâ' ka kalam Ghustè Allah nèka biharfin wa sautin. Tapè kalamullah sè asli nèka laisa biharfin wala sautin. Ghânèka èkaimani sadhâjâ masalah ghânèka. Tilka kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyati. Ghânèka termasuk nadhaman nasihat, termasuk bagian dari nasihat di kitabihi. Di iman dâ' kalamullah ghânèka qadim, laisa biharfin, dan sè akidah kitab nèka, wala sautin, la ghânèka berarti nerrangaghi dâ' kalam Allah nèka qadim fi dzatihi, laisa biharfin wala sautin. Tapè al-maktub, al-maqru. Nah, nèka sè menunjukkan dâ' kalamullah, sè melalui malaikat Jibril, kemudian ètoronnaghi dâ' Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nyampe nèka kabbhi biharfin wa sautin. Min suratil Fatihah ila An-Nas. Dari surat Fatihah ka An-Nas. Nah, nèka biharfin. Tapè kalamullah fi dzatihi, ya, Allahu a'lam bihaqiqatih, nèka laisa biharfin wala sautin. Tadâ' huruf, tapè sè bâdâ huruf. Mangkana oleh panèka, Imam Ahmad bin Hanbal nèka ècoba sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana pemerintahanna pada waktu nèka Mu'tazilah, rata-rata Mu'tazilah Abbasiyah. Oke. Mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Al-Qur'an laisa bimakhluk, Qur'an ghânèka bânnè makhluk. Akhirnya, sè cambu' sareng pemerintahan apa nèka. Akhirnya, ghâmis sè ècambu' Imam Ahmad bin Hanbal ghânèka, ghâmis ghânèka pas èpakèrèm dâ' ka Mesir, dâ' ka ghuruna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i akhirnya pas molar karena sebab kejadian nèka. Lah nèka kejadian lambâ' bârâmma ulama nèka neggu' jhâ' lakar dâ' remma ka mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, pas nasihat dâ' ka kitab Ghustè Allah. Harapan bagus adalah dâ' ka kitab Ghustè Allah. Ghânèka diperjuangkan ongghu oleh umat-umat, oleh ulama-ulama dhimèn, para salaf-salaf dhimèn, masya Allah. Ketika perjuanganna salah satu ulama besar, salah satu ulama ijtihad, ketika Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu ta'ala anhu wa rahimah. Nah, ka iman. Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka pastè onèng, ya, aparèng kabhâr, "Inna anzalna dzikra, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Engko' rèya noronnaghi Al-Qur'an rèya, noronnaghi dzikir rèya bân sèngko' rèya sè ajâgâ. Al-Qur'an nèka pastè salamet dari pan-sanapan sè tidak diinginkan. Sampè' dhâggi'ân salamet dari rosakka zaman kiamat, dari rosakka sadhâjâna alam nèka kiamat. Makanya termasuk sè salamet sabellunna terjadi kiamat, Qur'an nèka èangka' ghâllu. Èangka' nèka. Berarti memang, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Nasihat orèng Islam dâri kitab Ghustè Allah nèka, bârâmma harapan bagus dâri kitab Ghustè Allah nèka, Nèka manabi molaè ghi' kènè' kita diajari ilmu tajwid. Nèka termasuk harapan bagus dâri staf Ghustè Allah, ngajhi kitab Tuhfatut Tarbiyatus Sibyan. Kemudian Zajariyah, nèka hukuman idhar, idgham, ghunnah, idgham bila ghunnah. Bâdâ polè syafawi, mad, mad tabi'i, mad far'i. Mad, dâri mad far'i bâdâ mad len, bâdâ mad iwad, bâdâ mad badal, mutsaqqal kilmi, mutsaqqal harfi. Anu kabbhi onèng itu kan mutaqaribain, mutajanisain. Nèka termasuk nasihat dâ' ka kitab Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, harapan bagus dâ' ka kitab Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka nasihat, mangkèn ya bânnya' orèng maos Qur'an nèka ta' onèng ka hokomma tajwid, dhâddhi masih oca' mad nèka, mad nèka, mad nèka. Ya, mon bânnya' sè jhâu kabbhi. Bacaan ikhfa bâdâ bârâmpa, wa akhfiyan inda baqil ahrufi, jumlatuha khamsata asyrin fa'rifi. Ya, lambâ' nèka èhafallaghi. Menjadi sebuah hafalan, terus ada praktek. Ya, termasuk bacaan napa nèka termasuk nasihat dâ' orèng Islam dâ' ka kitab Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi onèng carana ngormadhi Al-Qur'an, carana maos Al-Qur'an, carana napa sè bisa memberikan kebaikan kepada ngagungngaghi dâ' ka kitab Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka an-nasihah dâ' ka kitab Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas serrèng maos Qur'an. Ya, mon bisa orèng Islam nèka bân arèna jhâ' sampè' ta' maos Al-Qur'an. Tapè bâdâ jhâ' nya'-bânnya' mon busen kèrana dâ' roma, mon kèra lesso, ya, anu, maka ambu ghillu, undula semangat, maos. Ono bân arè. Sampè' Abdullah bin Alawi Al-Haddad nèka adhâbu è dâlem kitab Nashaihud Diniyana, nèka kodhu setiap hari nèka kodhu bâdâ orèng Islam nèka maos Al-Qur'an. Jhâ' bârâmpa, jhâ' sajjhus, jhâ' bârâmpa, jhâ' bârâmpa nèka. Jhâ' osa nya'-bânnya' mon cara bâ'-abâ'ân nèka mè' busen, di sakonè' tapè istiqomah. Khairul a'mal adwamuha wa in qalla, palèng bhâghus-bhâghus amal nèka sè langgeng walaupun sakonè'. Nèka nasèhatta orèng Islam dâ' ka kitab Ghustè Allah Azza wa Jalla kalabân maos, kalabân ngafallaghi Al-Qur'an. Termasuk ngafallaghi Al-Qur'an nèka termasuk napa nasèhatta orèng Islam dâ' ka kitab Ghustè Allah. Karana è dâlem maossa orèng Islam nèka, Qur'an nèka èpadhâddhi imam. Ya, orèng Islam nèka nyarè èlmo bân ma'rifat. Makanya Qur'an nèka kok sampai menjadi aurat. Bânnè ghuna dhâddhi bacaan. Terus mangkèn kadhi perlombaan, ya repot nèka. Tapè dhâddhi napa, dhâddhi napa nèka penampilan, penampilan. Tapè Qur'an nèka dimaos, nèka kaangghuy ngaollè èlmo bân ma'rifat dâri èlmo Al-Qur'an. Ngaollè kasucciyanna atè dâri Al-Qur'an, ngaollè bersèna atè, bersèna dâdâ, bersèna panyakè'na atè, tambâna ketakwaan, tambâna keimanan nèka dengan cara mabânnya' maos Al-Qur'an. Manambâ èlmo dâri Al-Qur'an. Bân Al-Qur'an nèka dhâddhi pitolong di samping menjadi imam è dhunnya, menjadi imama wa dalila, imam è dhunnya, Qur'an nèka dhâddhi pitolong. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka adhâbu, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi." Maca bâ'na kabbhi dâ' ka Al-Qur'an, dâ' ka kitab Allah Al-Qur'an, karana dhâggi' Al-Qur'an jârèya dhâddhi syafaat, dhâddhi patolong, dhâddhi sè nolong dâ' ka orèng-orèng sè maos Al-Qur'an. Ngafallaghi Al-Qur'an fis sudur, nè. Ya, berarti marammè atè kalabân cahaya kitab Al-Qur'an. Orèng hafid, orèng hafal Qur'an nèka marammè atèna kalabân cahaya-cahaya Al-Qur'an. Marèraè atèna, abângon atèna kalabân maos, kalabân cahaya-cahaya Al-Qur'an. Kedudukan sè sangat rajâ sakalè, agung sakalè nèka. Orèng nèka mon sampè' bisa ngalakonè ghâpanèka, bisa ngollè dârâjhât. Orèng maos Qur'an nèka dârâjhât dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala èangka' sè tèngghi karana sabâb Al-Qur'an. Karana nèka sè pentèng abâ'na maos Al-Qur'an kalabân tatakrama, tartil, tajwiddhâ bhendher, tadabbur ma'nana, Al-Qur'an èpadhâddhi imamma, Al-Qur'an èpadhâddhi pètodhuna è dhâlem ajhâlannaghi kaodi'an, maka orèng ghânèka bisa èangka' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ hadis sè èriwayattaghi sareng Abu Dawud dan jhughân Imam Tirmidzi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah nèka adhâbu, "Yuqalu li shahibil Qur'an, iqra' wartaqi." Èkoca'aghi dâ' ka orèng sè maos Al-Qur'an, maca bâ'na dâ' Al-Qur'an, pas bâ'na anaè'a. "Warattil kama kunta turattil fid dunya, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha." Nartila dâ' bâ'na dâ' Al-Qur'an, akadhi bâ'na nartil è dhâlem masalah dhunnya. Akadhi è dhâlem dhunnyana. Waktu è dhâlem dhunnyana. Napa bâgi orèng nèka jhughân ditartil dhâggi' neng akhèrat. Orèng sè maos-maos tartil, mabhâghus bacaan Al-Qur'an è waktu bâdâ è dhunnya. Karena kedudukan Al-Qur'an setiap akhir ayat nèka menjadi penentu kedudukanna umat Islam. È dhâlem maca, è dhâlem anna orèng ghânèka maos napa? Al-Qur'an. Mas polè tartil mafokus sowarana, nèka termasuk jhughân nasihat dâ' ka aghâma. Rata-rata biasana ta' patè perhatian kalabân mafokus sowarana. Mas, di luar kita itu bagus-bagus suaranya baca Al-Qur'an. Ya, ahlu sunnahnya sendiri itu kadang-kadang kebanyakan ta' patè perhatian. Nah, ini memang kekurangan dari kita, ya. Santri-santri termasuk kalah bacaan Qur'annya kepada yang sebagian, tapi di luar, kepada orang yang tidak santri itu gimana? Jadi kita ini menjadi PR. Jadi PR dâ' kaulâ sareng panjhennengngan nèka kaangghuy bisa tercipta dari santrè, dari sakabbhiyânna, termasuk tahsin, bhâghus è dhâlem bacaan Al-Qur'an. Nèka termasuk nasihat dâ' ka Kitabbhâ Ghustè Allah. Karena bhâghus sowara nèka lebbi mengena ka atè. Karena orèng sè adzan misalnya, nèka kan sampè' bâdâ tatakrama kèya è dhâlem kitab fikih. Ya, hokomma orèng adzan nèka sè otama nèka sè tèngghi sowarana, sè kowat sowarana, lantang sowarana, bhâghus sowarana. Di imam jhughân cara ghânèka. Itu menjadi perhatian dalam masalah fikih. Karena lebbi auqa, lebbi tumancep è dhâlem atè, lebbi èkèdingngaghi. Dhâddhi termasuk bâdâ nèka orèng nèka mafokus kalabân bacaan Al-Qur'an, nèka èanjurraghi. Orèng ghânèka mon ta' mabhâghus è dhâlem bacaan Al-Qur'an, bân orèng ghânèka mampu kaangghuy mabhâghus, maka bâdâ jhughân teguran dâri Rasulullah, bisa ta' èangghep golonganna, golongan-golongan Rasulullah. Orèng sè bisa, anu, tapè pura-pura ta' bisa. Nèka rèpot. Rasul. Nèka hadis, hadis Bukhari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka adhâbu, ètolès sareng Imam Bukhari dhâlem kitab Sahihna. Imam Bukhari adhâbu è dhâlem kitab Sahihna, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu sèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an." Orèng sè ta' mafokus ka bacaan Al-Qur'an, sè ta' berlagu, maksudnya berlagu ya lagu-lagu tartil Al-Qur'an, panèka orèng ghânèka ta' maso' golonganna sèngko', ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La termasuk adab è dhâlem masalah nasihat. Nasihat ka kitab Ghustè Allah, nèka angen-angen ma'nana. Mangkana kodhu ngajhi. Langan ma'nana dâremma ta' paham ma'nana. Langan ma'nana dâremma Fatihah. Langan ma'nana dâremma Maliki Yaumiddin. Apa ma'nana Maliki Yaumiddin? Nah, nèka pentingnya ngajhi èlmo, molaè adhidhik èlmo. Mon orèng Arab, lakar orèng rè-sarèna bhâsa Arab. Kita itu banyak bahasa. Bâdâ bahasa daerah, bahasa Madura, kemudian bahasa Indonesia. Karena tadabburul Qur'an, angen-angen ma'nana Qur'an ghânèka, èanjurraghi kèya. Lah, bârâmma orèng Madura sè paham ka ma'na Al-Qur'an, jhâ' Qur'an bhâsa Arab. Berarti belajar bahasa Arab ghânèka dipentingkan. Cara bârâmma kaangghuy paham ka ma'nana Al-Qur'an mon ta' tao bhâsa Arab. Makanya, "Inna anzalna Qur'anan Arabiyyan." Engko' rèya dhâddhiyâghi Qur'an bhâsa Arab. Dhâddhi kodhu tao ka bhâsa Arab, tao ka jumlah, tao ka awal jumlah, akhir jumlah, tao ka mubtada wal khabar, tao ka èlmo nahwu, tao ka èlmo saraf, tao ka èlmo balaghah, tao ka nèka kabbhi nèka kaangghuy bisa tadabburu ma'nal Qur'an, tadabbur ma'na Qur'an. Tao ka èlmo-èlmo Al-Qur'an, tao ka asbab nuzulul Qur'an, tao nèka, tao nèka. Ya, untuk nèka fardu kifayah nèka. Sè penting abâ' nèka onèng ka ma'nana Al-Qur'an, awal jumlah, akhir jumlah nèka. Nèka pentingnga abâ' è dâlem atadabburu ma'nal Qur'an. Angen-angen memahami ayat-ayatta, ponapa? Ayat-ayatta Allah è dâlem Al-Qur'an. Karena afala yatadabbarunal Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Bâdâ polè Allah adhâbu, "Afala yatadabbarunal Qur'an walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira." Bânnya' ayat-ayat sè nganjurraghi kaangghuy dua-dua iki sè langsung bahasa tadabbur. "Afala yatadabbarunal Qur'an am ala qulubin aqfaluha." Bâdâ polè surat laèn Allah adhâbu, "Afala yatadabbarunal Qur'an walau kana min indi ghairillah lawajadu," lawajadu, bâdâ taukid. "Lawajadu fihi ikhtilafan katsira." Lah, nèka Qur'an nèka termasuk juga belajar kepada ilmu-ilmu Al-Qur'an. Nèka nasihat sè mampu, nèka fardu kifayah. Berarti ya belajar balaghah, belajar mantek, belajar ilmu arud, belajar ilmu-ilmu napa? Ya, termasuk fardu kifayah belajar napa? Ilmu tafsirul Qur'an. Ya, termasuk, ya, tabaraka, nah. Ilmun bihi yu'rafu an ahwali kitabina min jihatil inzali. Ya, ilmu-ilmu masalah anona Al-Qur'an, ya, pon nazim. Ilmun, ilmu tafsir. Nazamana, ilmun bihi yu'rafu an ahwali kitabina min jihatil inzali. Jadi ajar-ajar ilmu-ilmuna Al-Qur'an. Ngajar Al-Qur'an. Tapè orèng sè ujunna ajar Al-Qur'an nèka mon ajar Al-Qur'an, maos Al-Qur'an, coma nèka pon andi' kedudukan sè tèngghi, termasuk bhâghussa ommat Islam, ya, orèng-orèng sè molang Al-Qur'an, ketika molang langghârân Madhurâ'ân, langghâr è masjid, Jhâbâ jhughân ketika dinto marèna maghrib, bâdâ TPQ, TPA, tempat anunya taman kanak-kanak, urusan masalah Al-Qur'an, ya, termasuk èkabhârrâghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad, termasuk golongan ommat sè palèng bhâghus kowa. Bâdâ hadis dari riwayat Bukhari jhughân, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Tapè pon sampèng panèka, bhâghussa polè ajar ilmu-ilmuna Al-Qur'an. Nèka ilmuna Al-Qur'an, sabâb toronna Al-Qur'an, ya. Ilmu nasakh mansukh, ya, termasuk ilmu-ilmu, ya, ka orèng sè fardu kifayah, ya, fardu kifayah kepada para santri, ya, seyogyanya tao nèka nasakh mansukh, nèka mujmal, nèka mubayyan, nèka. Kemudian memahami, ini apa pun mare ya pun kabbhi, ya, sè fardu kifayah. Kemudian marèna ghânèka nasihat dâ' ka para utusanna Ghustè Allah. Ya, nasihat dâ' ka Rasul Ghustè Allah, marè nasihat dâ' ka Allah, nasihat dâ' ka Rasulullah, nasihat dâ'. Nèka carana nasihat dâ' ka Rasulullah, abhendherraghi napa sè èbhâkta Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka iman dâ' ka napa sè èbhâkta kabbhi sareng Nabi Muhammad dâri Al-Qur'an wa Sunnah, nèka nasihat dâ' ka utusanna Ghustè Allah. Dan polè cinta dâ' ka Nabi Muhammad, cinta dâ' ka nabbhi-nabbhina Ghustè Allah, to'at dâ' ka nabbhina Ghustè Allah. "من يطع الرسول فقد أطاع الله," sapa orèng sè to'at nèka termasuk dalilla è dâlem nasihat li Rasulillah, nasihat dâ' ka utusanna Ghustè Allah. Allah adhâbu, "من يطع الرسول فقد أطاع الله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله." Nèka nasihat dâ' ka dâ' ka Rasulullah, ya. "أنتم تحبون الله." Noro' dâ' aghâmana Ghustè Allah. Noro' napa sè èparènta sareng Ghustè Kanjeng Nabi, cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, akadhi mangkèn pon para' maulid. Senneng dâ' ka Maulidir Rasul nèka termasuk jhughân. Marèna ghânèka ngarebbhâghi bhâghus, anasihat dâ' para pemimpin-pemimpinna orèng-orèng Islam. Para pemimpin. Akadhiyâ napa arapan bhâghus dâ' pemimpin ommat Islam, para hakim-hakim orèng Islam. Indonesia nèka termasuk ghi pemimpin naghârâ nèka. Pemimpin naghârâ, pemimpin kabbhi, ulama, orèng-orèng soleh, ya, bârâmma abâ' kaangghuy bisa mengharapkan kebaikan, kemaslahatan dâ' ka pemimpin nèka. Karena secara Al-Qur'an, surat An-Nisa, Allah panèka adhâbu, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." To'adhâ bâ'na rèya dâ' ka Allah, to'adhâ bâ'na rèya dâ' ka Rasulullah, bân ka ulil amri minkum. Para hakim-hakim orèng-orèng Islam. Hakim-hakimma orèng Islam nèka wajib èto'adhi, nèka termasuk nasihat dâ' ka pemimpinna. Atoranna pemerintah, atoran-atoran nèka ka naghârâ nèka wajib diikuti. Jhâlâghi'na ta' mamarènta ka kafèran, ta' mamarènta ka kama'siyadhân. Mon misalnya ta' cocok, ada sebuah yang tidak, ta' cocok sareng aghâma, dâ' remma carana, nèka khilaf ulama to'at nèka. Bâdâ sè ngoca' zahiran wa batinan, bâdâ sè ngoca' zahiran saja, batinan saos. Nèka demi kemaslahatan kabbhi, ma' zahirra katon-katon ano karo pemerintah. Tapi batinna ta' cocok mangkona, nèka demi kemaslahatan. Nah, nèka sè butuh kita ketahui bârâmma persyaratan. Nèka wajib kaangghuy nasihat dâ' pemerintah nèka harus cinta kepada kabhâghusânna pamarènta, keadilanna pamarènta, ya. Cinta kepada ashkhasnya, jadi atas nama pemimpinna, masalah-masalah sè khusus. Bâdâ masalah sè ammah. Lah, nèka sè kodhu menjadi perhatian. Tak usah. Kemudian bahasa termasuk pemimpinna umat Islam nèka, napa? Ulama. Pemimpinna umat Islam nèka ulama. Ulama. Mas'uliyahnya ulama nèka pasti nasihat ka kitab, ka sunnah Rasulullah nèka sè rajin nèka. Ya, ini wajib orang Islam nèka taat ka ulama, cinta ka ulama, anu ka ulama. Cinta ka pemerintah nèka penting juga, termasuk nasihat. Patuh tunduk ka pemimpin umat Islam nèka. Kemudian nasihat ka ammatul muslimin, nasihat ka harapan kita, harapan agama, harapan bagus seagama Islam dâ' ka orèng-orèng awam, orèng-orèng Islam nèka napa? Artèna ngara'aghi, mendidik orèng-orèng Islam, awam-awam Islam ka maslahah-maslahana mereka è dâlem masalah akhèrat, masalah dhunnyana. Karana aghâma nè bânnè ghun masalah ibadah malolo sè èurus, masalah dhâghâng, masalah napa, masalah kabbhi nèka bâdâ è dâlem aghâma Islam sadhâjâ. Karana kitab fikih bâdâ Kitabul Buyu' wal Muamalah. Bâdâ nèka termasuk napa? Salam, akad qirad, akad bagi hasil, kemudian akad ijarah. Ya, sampai dibahas masalah sewa menyewa ya. Masalah dhâghâng, masalah nèka, ghâdhi, nèka bâdâ èbahas kabbhi. Sampai nèka termasuk ijarah sè bhendher, napa ijarah sè ta' bhendher. Bahasana bhendher bân ta' bhendher, bân sahihah, bân fasidah, rowa bhendher bân ta' bhendher. Nèka kabbhi dibahas kabbhi. Ya, termasuk akad napa, termasuk akad napa nèka mon santrè, ya, sadhâjâ, ya, bân sebagian, nah, kenapa? Pondhukan, sebagian fokus ka bagian fikih nèka mesti paham tentang masalah nèka. Nah, nèka termasuk nasihat dâ' ka ammatul muslimin. Umum mawon kabbhi, karena capo' kabbhi nèka. Orèng-orèng Islam nèka kadhâng-kadhâng napa ghi? Kebanyakan nèka meremehkan, ta' patè mempedulikan, ya, penting. È dâlem kaangghuy alaksana'aghi hak salèng anasèhat, salèng ngarebbhâghi kabhâghusân. Loppaè ka dhâbuna Allah, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Bâ'na rèya kodhu bâdâ unsur ta'awun. Ya, nèka. Nèka kadhâng-kadhâng ta' patè dipedulikan. Karena hakikat keislaman nèka kodhu gotong royong. Gotong salèng bantu nèka salaènna. Karena Islam nèka bersaudara, ini salèng gesek, salèng persaingan, salèng napa, salèng napa, dhu sè timbulâ panyakè'-panyakè' atè. Mata kapèssèyan, jâ'na sè ghuruna dân kaulâ Ki Maimun, ya, mata kapèssèyan, mon laèn samacemma, ya, termasuk sè kita harus hindari, bârâmma ghun akal, sadhâjâ sabellâ tangghâ, satarètan sabellâ tangghâ'ân padâ Islamma, antara pamimpinna ka ra'yatta, ra'yatta ka pamimpinna, kasakabbhiyânna nèka saling memberikan nasihat yang baik, memberikan napa sè bhâghus, sè bhâghus, sè bisa kamaslahatan nèka dapat èkaollè è dâlem dhunnya bân akhèrat. Padâ èkaollè kamaslahatan dhunnyana, kamaslahatan akhèratta makmur. Makmur. Diidamkan oleh Duri Wali Songo ka ulama-ulama kita, ya, cita-cita bangsa kabbhi terro dhâddhiyâ daerah sè baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nèka cerita dari napa? Surat As-Saba, yaitu negara Saba, laqad kana lakum, laqad kana li Saba'in fi maskanihim ayah, jannatani an yaminin wa shimal. Kemudian napa? Kulu min rizqi rabbikum. Kemudian apa? Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nèka baldatun thayyibah nèka adanya nagara Saba, budhu kebunna. Di kanan kiri wana bâdâ kebbunna sè saling mengalir bâdâ kalina. Kemudian baldatun thayyibatun. Nèka kemakmuran panèka sè dianu. Tapi palèng rajâna nasihat nèka napa? Palèng rajâna nasihat antara orèng Islam nèka adalah dengan cara musyawarah, dengan salah saling peduli, gotong royong, abhânto tatangghâna, abhânto satarètanan, nèka sè penting nèka. Karena Islam nèka tarètan ta' tokaran terros, salèng lè-nyalè, salèng lè-nyalè. Masuk saat lemah nèka salèng abhânto. Kemudian al-haditsus tsamin, hurmatul muslim. Hadis sè kapèng bâllu' dâri kitab Arba'in nèka, hurmatul muslim, an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata, فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. Kapèng ka'dinto, hadis kapèng bâllu', ta' maos lagghuna napa? To korang lebbina nyo'ona sapora. والله الموفق لما هو رضا. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.